Өзім жайлы өсектен есім ауды, қырық жамау жанымның несі қалды. Жаралы жүрегіме әргім келіп, өзіне керек жерін кесіп алды. Ешкімге ұқсамайтын тағдырым бар, неге сонша артымнан аңдыдыңдар? Жол берейін алдыма шығыңдаршы, бірақ мені жайыма қалдырыңдар. Күн кешіңдер, күн демей, күнкіл демей, тілдесіңдер адамша зіркіл демей, бір күн балай, болсам дағы бір күн кедей. Бәріңді сыйлап өтем, күн түн демей. Ешқандай сақтанмаймын кексендерге, ренжімеймін ұрсаңдар, тепсеңдерде. Мен бәрібір арғымақ болып қалам, арбасына есектің шексеңдерде. Күтпеген жерден біреу келе қалса, шошып кетем, ақылы кем адамша. Артымда жүргендерден қауіптенем, алдыма шығыңдар, не де болса.